Здорово, доҕоттор. Эһини кытары мин Николай Ате. Дневник... Туох диэн этэ аата? А? Э, дневник... Кинодневник. Кинодневник диэн этэ быһыылаах. Аха, вот, оннук курдук хас хас күн аастанай. Короче, ити хас эрэ страница хүрдүм диэбитим дии, хүрбэ хас диэбиппиний? Аха, хүрбэччи бибис, хас страница хүрдүм диэбитим. Ол кэннэ сценарий барыта хонулунна. Первый драфт сценарий бар, 60 страница. Первый драфт диэн бастакы били туга. Өссө уларыйар, холобура сыыһалардаах. Но главное, сценарий бэлэм буолла. Тимир проект сценарий бэлэм буолла. Атысты. Короче, оннук сценарий хоруйар туох эрэ хаттардааҕа эбитий диэ. Просто усидчивай буолуохха наада. Мин хаһан даҕаны өр тугу даҕаны бэчээттээбэтэҕим, ол иһин миэхэ олорон суруйар куһаҕан баайа этэ. Короче, бэйэм сатаан заставляйдаабаппын уонна били киһи телефоҥҥар алдьайан хаалаар игин. Холобура киһи ылсан суруйдаҕына маннык болҕомтолоохтук олордоххуна иһин барыан сөп. Ол 6 күннээх этим. 6 күн иһигэр 4 эрэ күнүн суруйбутум. 2 күнү 2 күн вдохновение көрдөөбүтүм диэбит курдук сорох күн ашаатаан суруйбаккын. Ону суруйуоҥ иннинэ барытын гына. Холобура, дьэ бүгүн суруйуохтаахпын. Тискин хунаҕыын Хыбыс сэмэнэ тискин хунаҕыын хэмэнэ хырыгы хунаҕыын душна да эппини мааннан эппини диэбит ону аны кына кына жаа короче аны кына аны кына мен диэбит онтон сымайынан туга чай испитэ буолаҕан ону жесткий настройканан настройканан бараҥын дьэ тиийээн короче миэхэ оннук этэ кэлэрэ лишь бы сценарий хоруйбатах киһи диэбит курдук буолар а так били по карточкам сыаналарым баар буланнар Хаамай ыарахан үлэ ол эбит. Били карточканан киинэҕин барытын оҥороон булаа дии. Маннык кэмҥэ маннык буолар, маннык кэмҥэ маннык буолар. Онтон дьэ ол сценарийгар ол сыаналаргынан уже дьоннорун кэпсэтиэхтээхтэр. Онно уже бу персонаж маннык хаҥарын сөп, холобура оҕо маннык хаҥары, типа паапата маннык хаҥары индия курдук. Ол онно били арый тохтуу интэриэһинэй оҥостук уруй хатыгын индия курдук тупикка тиийэ индия курдук онно ол хүрбэ бес страница кэнниттэн полный хоруйбутум биир күн хас эрэ страница хоруйбутум биир күн ону баа хоруйбутум короче уонна ол аҕыйах хаалбытын кэннэ 4 күн иһигэр Ол хас эрэ чаас эрэ суруйдаҕым, күнү быһа суруйа буолбатах буоллаҕым. Аҕыйах чаас. Уопсай суммарно ааҕан таһаардаххына вообще биир, биир күн курдук былаалана сөп. Потому что суруйаҕын, сынньанаҕын, хайыгын. Ол а так в целом 6 күн иһигэр 6 күнтэн 4 күнэ чисто бэчээттээбитим. Онон круто. Ол иһин киинэ суруйарга опытах киһи опытым суох буолаа но не карточканан бастаан жесткий мозговой штурм он определись гынан бараҥҥын оннук суруйар чэпчэки эбит онон ким эмит сценарий суруйар сылдьар буоллаҕына ити Люба эппитэ чахчы оннук эбит сценарий суруйаҕын уонна ээ маны сыыһа гыммыт эбиппин диир инник башы харазы киинэ айабын идеям баар диэн баран сценарийга түһэр башы төрүкү сыыһа эбит билигин холобура мин уже сыыһалары көрдүм. Иккис драфт оҥоһуллуохтаах буолла дии. Онно уже били суруйбут сценарийбын сорох туохтарын сыаналарбын хотторохпун наада буолла дии. Ол иһин киһи били аһынар гыннарыахпын алырдыхпын уже били хаҥаттан хоһуттан киирэр ыарахан баайы. Ол иһин бу хас күн уже төрт хас күн сценарийбар чугаһаабакка сылдьабын холобура. Онон надеюсь көннөрүллэр ини. Вот оннук курдук. Оннук курдук Оннуттан сценарий суруйан баран билэр дьоммор ыыппытым. Холобура, бу киһи маннык сүбэлиэн сөп диэн курдук уонна иһин сыыһалар иһин биир билиннилэр. Бары иһин биир биири этэр курдуктар. Ол иһин чөй Хоруйуохха сөп. А так киинэм киинэбит киинэбит 19 апрельтан примерно хаҕылыырбыт буолуо. Аадьы команда хомуйа сылдьабыт спонсор көрдүү сылдьабыт. Онон спонсордар потенциально спонсор баар буоллаҕына миэхэ биллээриҥ. Вот киинэ эппитин курдук бэйэм дэриэбинэбэр Маҕараска уһуллар уонна сорох сыаналар Горнай иһигэр ханна эмит уһуллаллара буолуо. Вот итигирдик хаамый улахан Дьыалаҥ оһолунна, сценарий бэлэм. Ол иһин киинэ иһин материализуйся материализуйся гынар эбит төбөҕөр сценарий суруйалдаххына уже хайдах монтажтыргы, атымынык хайдах устаргын примерно хараххар маннык таххан кэлэр эбит. Вот. Уонна өссө биир дьикти туох баара диэн били сценарий суруйаары сылдьаҕын уонна атын киинэ идеялара тиийэн кэлэллэр. Баша атыны детектив маннык киинэ столько хэбиппаттайын маннык маннык буолан хэппибини баша атыны туойа сылдьаҕын көрөөчү тугу атыны гыныхым баҕараҕын ол иһин маннык били өр баҕайы биир киинэни биир теманы хаһар ыарахан баай холобура бастаан били оо маннык крутой киинэ буолуо индия маннык ол тугун ааһаалар бастакы чувствон онон же бар киинэ буолаалар была же төбөҕөр хаста даҕаны көрбүт киинэҥ ол иһин ону маннык чочуйар ыарахан баай атынтан атынга маннык айа баран иһиэххин баҕараҕын короче вот онтугата ыарахан а так ходуйуохха сөбөбүт диэн аатым оннуттан диалогтарга үлэлиэххэ наада диалогтар пахалыстар вот как-то так билиҥҥи туругунан драфт оҥоруохпун наада команда хомуйуохпун наада оннуттан ол дьоннорум көстүүмнэрин быһаарыахха наада Холобура, туох реквизит наадатын быһаарыахха наада, ол киинэбэр же ол же деталлары эбэн биэриэхпин наада, бу персонаж тугу сөбүлүүрүй, диэбит тугу туох хоббилааҕый, тугунан дьарыгырарый диэбит киһи барыта оннуктаах буоллаҕа дии ол иһин персонаж маннык куукула курдук буолбатын гына маннык туох эрэ маннык хобби, привычка эбэн биэриэххэ наада. Оччоҕуна более живой буолар. Вот, оннук курдук турукка сылдьар. А так бу же чугаһаата. Аҕыйах ый хаалла. Сценарий хаҥырдыы буолуна диэбит курдук. Вот, оннук курдук. Онуттан просмотр аҕыйах оҕус. Онон лайктаан биэрэн, хаҥа алгоритмы билбитим где-то без чека тыл суруйуохтааххыт комментарийга оччоҕуна YouTube сөбүлүүр. Ол иһин комментарий поддержкалыыр булаххытына комментарийга биэстэн элбэх тылы суруйа лайкта турурун, уонна ким боппуруостаахыттан туом боппуруостайтын, хайаан. Пока-то состояние маннык короче, примерно маннык спонсор булуохха наада, команда булуохха наада, холобура, оннук курдук. Да. Вот. Аны кина типа үллэһэр дьоҥҥо дьоҕургунна. А то вот команда көрдүү дьон дьиибин дии. Оттон эһиэхэ эмиэ баҕар ким эрэ киинэҕэ үлэлэһиэн баҕарар буолуо. То бэйэлэр билиэхтэрэ ба. Онон желательно туохтары ити колледж культуры Индия кудута босхо үлэлиир дьон наадалар биһиэхэ рабочая сила, чисто питание. А так иде улахан типа оператор, звук Индия курдукка, конечно, опыттаах дьоннор а так ол уот турарар дьоҥҥо холобура художниктарга көмөлөһөөччү гин уже босхо маннык киинэ эйгэтин көрүөн баҕалаах дьоннору эрэ ыларга бюджет суох буолаа дии ол иһин маннык фанаттар наадалар холобура босхо кэлэннэр илиили атах буолаллар зато киинэ хайдах уһулларын көрөллөр буолаа дии студеннар гынахтарын то вообще киинэ эйгэтигэр чугаһыан баҕарар дьоннор вот оннук но онно место ограниченное потому что мин ол киһини хонноруохпун наада аһатыахпын наада онон көрүөм диэбит. Э, самое главное кастинг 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 оҥоруохпун наада. Тимир диэн уол 11-тэн 12-гэ дылы манна биллэриини ыытыахпыт. Оннуттан холбэһэр аймахтаргытыгар кимиэхэ эмэ ыытыаххытын хапыла. Ол оҕо оруолугар киһини оҕону көрдүүбүт була дии. Вот. Самый главный герой. Онон ким эмит бырааттаах, туохтаах буолан аны киниэхэ информация этиҥ. Городской оҕо буолан сөп, типа сахалыы нуччалыы саҥарар холобура, сахалыы саҥарара мөлтөх да буолан сөп разрешается, потому что киинэҕэ ол персонаж эмиэ куорат оҕото дэриэбинэҕэ тиийэр уонна ыарахаттары көрсөр. Уонна Забияка оруола баар, то есть ол Тимир одноклассника эмиэ 11-13 саастаах уол кинини били баттыыр уол оонньохтоох маннык спортивнай хаҕыс телосложениялаах холобура уһун уһун оҕус холобура вот Аны Оннук курдук, короче, эти Тимир надо, он эти Тимир одноклассника кинини баттыыр уол надо. Вот, ити курдук. Оннуттан опыттаах художник надо. Опыттаах художник, гример надо. Ким грими хатыр киһи эмиэ биллиэххитин сөп. Пока не курдук. У нас киинэҕэ раскадровка оҥоһуллан надо. Сценарий уже бэлэм. Туох явно уһуллар ханалар бааллар, онно билигин сотору оператор кэлиэхтээх Андрей. Уонна суббота воскресенье ол раскадровка аларбыт болу киин раскадровкатыгар. Вот, ити курдук, дьэ доҕоттор. Миигин көрөргүтүгэр, поддержкалыыргытыгар улахан махтал. Барытын ааҕабын, ата ааҕабын да диэн комментарий да аҕыйаҕа активнай хаҕыстык хоруйун кэпсэтин, хайаан лайк тураргытын умнуман, комментарийда хааларгытын умнуман. Вот. Инники роликпыт 400 эрэ просмотр буолла. Аҕыйах хаҕыс. Ну, аадьу маннык элбээн иһэринибит. Чэ, онуттан. Брат поддержкалаама. Ээ. Чэ, мин доҕоттор, туох баар үчүгэйи кэлэни үтүөнү баҕарабын. Ыалдьыман. Эһиги кытары бииргэ буолла Николай Ате, Джагин Films. Чэ, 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 чэ. Аха, чэ, этэҥҥэ сөбатык буолун. Давайте.